Orèng nèka mon kadhung lebur, biyasana ta' abhidhâ'aghi antara beccè' bân jhubâ'. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, cinta itu adalah buta, sala buta, buwi. Bila cinta lengket begini, batu bata terasa roti. Ancor pèssèna kocor, tekkor pèssèna tellor. Apapun yang kau minta selalu tersedia. Jangankan cuma harta, mati pun aku rela demi cinta. Terus terang ku cemburu bila nyamuk menyentuh tubuhmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Husain Jamal, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Raisul Jalsah, Kiai Haji Muhammad Ahsan Jamal, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan Kiai Munib Hadiri, Kiai Haji Kamiluddin, Kiai Bahruddin, Kiai Haji Ramli Daim, Kiai Zuhdi Daim, Kiai Hasan Abdul Qadir, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Muhammad Sa'id Dasuki, ajunan Kiai Baihaqi, bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut satu persatu asmana ajunan karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Bân sadhâjâ ketua kelompok, sadhâjâ para seppo dâri anggota Raudhatul Muta'allimin, bân sadhâjâ anggota Raudhah sè kasempatan mangkèn ka'dinto hadir è majelis ka'dinto tanpa terkecuali. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, ghi ka'dinto sè molja Bapak Tajab beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè ka'dimma è kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara haul yang ketiga otabâ kèngèng 3 taon èpon dâri wafat almarhumah Siti Nabila. Bân sadhâjâ almarhumin almarhumat dâri keluarga besar Bapak Tajab sè ampon adhingghâl dhunnya, insyaallah kalabân parpangghiyân mangkèn padâ kèngèng maghfirah, padâ èsapora sareng Allah. Amin. Bân insyaallah sadhâjâ keluarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ, sè asmana ta' ètolès è kertas ka'dinto, meskipun ta' èsajjhâ èdu'aaghi, tapè ajunan ampon adzikir areng-sareng bâ ghellâ', maos shalawat areng-sareng, maka sadhâjâ ghânjhârân ka'dinto bânnè coma èbâghi dâ' keluargana almarhum, dâ' ka keluarga Bapak Tajab, tapè keluarga ajunan sè ampon sèdhâ padâ èpamèlo sareng Allah. Amin, Allahumma amin. Pramèla ka'dinto ngèrèng amojhi dâ' ka Allah. Sampè' sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ta' bu-ambu ètolongè onto' alako to'at. Sè ka'dimma kalabân to'at ka'dinto, kaulâ bân ajunan insyaallah bhâkal dhâddhi orèng salamet sampè' ka akhèrat. Samoghâ sareng Allah ta' bu-ambu ètolongè, ta' bu-ambu kaulâ bân ajunan èpaistiqomah untuk bisa alako bhâghus, sehingga paakhèrra kaulâ bân ajunan tadâ' polè sè èghâbây bâlessan sareng Allah kecuali sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Ngatorraghi sholawat bân salam dâ' ajunan sè molja, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta kaulâ ajunan dâri alam kapèr èghibâ dâ' ka alam Islam. Bân Kanjeng Nabi bhâkal ngèbâ kaulâ ajunan bingkèngan dâri naraka èghibâ ka sowarghâ. Samoghâ'â anggota Raudhatul Muta'allimin, termasuk kalompo'-kalompo' sè èghibâ bi' Kanjeng Nabi dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, mangkèn ka'dinto acara haul otabâ 1000 arè dâri almarhumah Nabila binti Suliha, ghi. Nèka pottrana Bapak Tajab, ghi. Laèn. Ka'dinto sèdhâ, dân kaulâ ghi' bhuru berbincang-bincang sareng para kèyaè, bahwa ka'dinto Siti Nabila ka'dinto sèdhâ karna takellem. Dhâddhi sèdhâ karna musibah takel. Dâlem kètab Bujairami Alal Khatib èdhâbuwaghi bahwa orèng sè sèdhâ takellem ka'dinto termasuk orèng sè syahid fil akhirah. Ketika èbahas, "Wasyahid fil akhirah wa huwa katsirun kal ghariq," bahwa sèdhâ syahid akhèrat ka'dinto macemma cem-macem kal ghariq, contona akadhi orèng sèdhâ takellem. Pas ghi' èdhâbuwaghi, "Wa qauluhu kal ghariq," bân dhâbuna ulama kal ghariq akadhi orèng takellem nèka, walau fil isyan, sakalipun è dâlem kabâdâ'ân ènthèng, isyan neng ka'dinto èma'naè ènthèng, fir raqibis safinah, kama la yasiru misluha fil bahri li saghriha wa thiqaliha. Dhâddhi bâdâ orèng nompa' kapal, nompa' kapal la kèng ènthèng, la ètemmo jhâ' kapal la kènè' ghi' ètompa', la ètemmo berrâ' ghâllu ghi' noro', pas takellem, kan ènthèng nyamana, berarti kalèro nèka. Cuman mon takellem meskipun kèng takalèro, meskipun kèng ènthèng, pagghun syahid fil akhirah. Amin, Allahumma. Dhâddhi mangkèn, Ananda Nabila ka'dinto termasuk orèng-orèng sè èjamin sareng Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi syahid nèka bâdâ syahid dhunnya akhèrat, bâdâ syahid dhunnya malolo, bâdâ syahid akhèrat malolo. Napa syahid dhunnya akhèrat? Orèng sè aperrang alabân orèng kapèr, è dhunnya syahid, ta' osa pandi'i. Ta' osa berri'i labun, langsung bân kalambhina sè bâdâ dârâna, sabâ' ka dâlem kobhur, ta' osa li-ghuli. Nèka è dhunnya syahid, akhèrat syahid. Bâdâ orèng syahid è dhunnya malolo, aperrang alabân rèng kapèr bânnè terro nèngghiyâghina aghâma Allah, kèng terro èalemma jhâ' pèlak, terro ètemmowa jhâ' hebat, aperrang bân rèng kapèr kèng nèyatta jhubâ', matè. Maka nèka ta' osa pandi'i jhughân, ta' osa bundu' bân labun, bhendhem bân kalambhina sè bânnya' dârâna, kèng è akhèrat ta' maso' sowarghâ nèka. Nèka nyamana karo syahid è dhunnya. Bâdâ orèng nèka syahid è akhèrat malolo. È dhunnya wajib pandi'i, wajib bhâjângaghi, wajib bundu', wajib kobhurraghi akadhi orèng sèdhâ biyasa. Kèng è akhèrat langsung maso' sowarghâ padâ bân orèng syahid aperrang bân orèng kapèr. Pasèra? Orèng sè sèdhâ dâlem takellem, salah satunya akadhi Nabila mangkèn ka'dinto, jelas ka'dinto èjamin maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. La terros, mon nèka la èjamin maso' sowarghâ, anapa mè' ghi' bâdâ haul kadhi mangkèn nèka? Anapa mè' ghi' parlo èbâdâ'aghi du'a, jhâ' nèka la jelas sowarghâ nèka? Mangkèn haul nèka asli bânnè untuk kabhunga'an ka'dinto Nabila malolo, tapè untuk kabhunga'anna rèng seppona bân kaulâ ajunan sè hadir. Dhâddhi, pas noro' ngampong salamet, nèka la jelas maso' sowarghâ. Iyâ, holè sowarghâna pagghun kèng èobâ ka sowarghâ sè tènggiyân. Nèka sè sèdhâ ghi' ta' bâlik. Nèka ghi' ngodâ omorra, mangkana kan omorra dâ'-padâ'â bân sè lao'an nèka. Padâ, nèka ghi' ta' bâlik, nèka para' bâligghâ. Dhâddhi, mon bhâsana kètab sè lao'an nèka morohik. Ghi' para' bâligghâ, ghi' ta' patè bâlik. Ghi' ta' tomana mèmpè ghulâ mon tèdung. Pola terro èpamèmpèya, ma'? Iyâ, pola bâdâ sè ngodâ. La ghi' ta' bâlik nèka sèdhâ. Nèka bi' Kanjeng Nabi èjhâmin sowarghâ, Bu. Mon bâdâ na'-kana' kènè' ghi' ta' bâlik, pas sèdhâ, nèka èjhâmin maso'. Sahabat bâdâ sèdhâ pottrana, ghi' ta' bâlik ghi' kènè'. Bi' Kanjeng Nabi polana rèng seppona cè' sossana pas èdhâbuwi, "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadtahu alaihi yantadhiruk?" Kakè jâ' jhâ' wet-ruwet, jhâ' ngong-bingong mon ana'eng matè ghi' kènè'. Kakè ta' lebur, yâ. Kakè ta' bhunga'a, yâ. Mon budiyân lèbât è akhèrat, ana'eng kakè ngambâ' è bâng-labângnga sowarghâ. Na'-kana' sè matè ghi' ta' bâlik ngambâ' rèng towana. Ta' ghellem maso' sowarghâ mon rèng towa duwâ'eng ta' èghibâ ka sowarghâ kèya. Dhâddhi mangkèn, Nabila nèka èsalameddhin, sowarghâna sajân tèngghi, sowarghâna sajân ngattas. Karna sowarghâ nèka makè nèng pètto', tapè tingkatanna ka'dinto 6.666. Nèka tingkatanna sowarghâ. Sowarghâna nèng pèttong macem, tapè dhâri pèttong macem sowarghâ nèka ca'èpon ulama atingkat 6.666. Dhâri tingkatan sèttong ka tingkat sè nomer duwâ', jhâuna padâ bân langngè' bân bhumè. Dhâddhi sowarghâ nèka bhunten ta' rammè. Arapa? Jhâu dhâggi'. Tingkatta cem-macem. Dhâddhi mon èkholè kadhi mangkèn Nabila nèka, sowarghâna jân èpaongghâ, èdu'aaghi jân ongghâ, du'aaghi jân ongghâ. È ka'dimma tèngghina sowarghâ? È tèngghi ka'dinto ghu'-lagghu' rèng seppona bhâkal èambâ' èghibâ maso' ka sowarghâ kèya. Allahumma, mangkana sè andi' pottra kènè' ka'dinto wafat, pasabbhâr, ka'dinto sampèyan kèng bhâkal salametta, karna ampon andi' pangambâ' è akhèrat. Sè pottrana sampèyan ta' wafat, tinggal jhâ' jhungka'aghi ka lèkè. Yâ enjâ' tako' bi' sampèyan, Pak. Tinggal. Mandhâr padâ'â ngèbâ jhâlân salamet kalabân cara sè laèn. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dhâddhi ngaholè mangkèn ka'dinto, bânnè coma onto' ka'dinto, sadhâjâ mangkèn insyaallah padâ dhâddhi orèng salamet è ajunannaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, mattowana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto sèttong bâkto pernah adhâbu, "Adz-dzulumatu khamsun, was-siraju laha khamsun." Petteng nèka kabbhina bâdâ lèma', bân sè lèma' petteng nèka bâdâ lampuna kabbhi. Petteng bâdâ sanapa? Lèma'. Was-siraju laha, bân lampuna petteng sè lèma' nèka lèma' kèya. Dhâddhi, pettengnga lèma', lampuna lèma'. Pasèra orèng sè ngalamè petteng, kor èberri'i lampu, maka petteng ka'dinto èlang. Karna tèra' bân petteng nèka kala petteng, Ka'. Petteng nèka bân tèra', petteng ka. Contona, è lem roma mon petteng, coba bi' sampèyan pas senter, petteng nèko ta' ngallè. Ngallè ka budina lèncak, ngallè ka budina lumari, ngallè ka bâbâna dhâmpar. Petteng nèka mon bâdâ tèra', ngallè. Contona, sampèyan mangkèn bâdâ è tèra', dhâri bârâ', ghu ta' pettengnga ngallè è dhi tèmorra sè ènyamaè jâng-bâjângan, rè. Dhâddhi petteng nèka mon èteppanè tèra' kala. Allah aghâbây lèma' petteng, kèng jhâ' kobâtèr. Lèma' petteng nèka ca'èpon Sayyidina Abu Bakar bi' Allah èghâbây tèra'. Sè tèra' nèka pastè makala ka petteng, kor sampèyan sè tèra' andi'. Petteng ponapa sè partama? Hubbud dunya zulmatun, was-siraju laha at-taqwa. Lebur ka odi'ân dhunnya, lebur ka arta, ka'dinto petteng, lampuna tako' dâ' Ghustè. Dhâddhi sè èmaksod petteng nèka bânnè petteng sè è dhunnya rowa, Ka'. Arapa? Sè èmaksod petteng è kanto nèka kacelakaan, kata'bhâghusân. Mon pettengnga ghulâ bân sampèyan sèng malem kassa' ta' èpamaso'. Arapa? Karna petteng malem kassa' lo' ngèbâ calaka. Èngghi napa èngghi? Mon ghulâ bân sampèyan sèng malemma petteng palèng ngeppol karo ta' ngatèla' ka lobâng. Èngghi? Pettengnga ghulâ bân sampèyan karo ka lobâng ta' tao, tapè justru bâdâ sajân petteng sajân nemmo lobâng. Jhâ' ghellâ', Bu. Ngangghuy tongket. Onèng tongket sampèyan? Ampoy tongtong, ampoy teket, ro. Dhâddhi makè la petteng, lobâng ètemmo mon ngangghuy tongket nèka. Èthok-èthokaghi, yâ, ko'. Mè' tokang thok-ngèthokaghi sampèyan, Ka'. Dhâddhi mon è dhunnya nèka makè la petteng ghulâ bi' sampèyan, ta' calaka. Tapè bâdâ kapettengngan sè ngèbâ calaka. Ponapa? Hubbud dunya, lebur ka dhunnya, zulmatun, panèka petteng. Pasèra orèng sè lebur ka dhunnya, pasèra orèng sè senneng ka dhunnya, maka orèng nèka artèna è dhâlem kabâdâ'ân calaka, kabâdâ'ân bahaya. Sapora, sè bahaya nèka mon sampè' ta' abhidhâ'aghi antara halal bân haram. Orèng nèka mon kadhung lebur, biyasana ta' abhidhâ'aghi antara beccè' bân jhubâ'. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, cinta itu adalah buta, sala buta, buwi. Mon nèteppanè lebur, abbhu. Mon la kadhung lebur ta' bisa, Ka'. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèngan sè tèngghi. Cè' tèngghina, kèng mon teppanè lebur, seddheng. Sè pandhâ' katèla' rènjhâng. Sè celleng, paddhâng konèng. Sè lempo, paddhâng langsing. Sè koros, seddheng. Pokok mon lebur nèka tadâ' calèna. Èngghi napa èngghi? Nah, adâ' calèna, Ka'. Bila cinta lengket begini, batu bata terasa roti. Ancor pèssèna kocor, tekkor pèssèna tellor. Apapun yang kau minta selalu tersedia. Jangankan cuma harta, mati pun aku rela demi cinta. Terus terang ku cemburu bila nyamuk menyentuh tubuhmu. Mon ghi' lebur, rengngè' nègghâ' èkasengkaè. Ka rengngè' tamburuwân, mon ghi' lebur, adhu, mon la ceremmet haram saarè atokar pa' kalè. Èngghi napa èngghi? La orèng sè lebur ka dhunnya, maka atèna bhâkal petteng. Orèng sè lebur ka dhunnya, maka bhâkal calaka, karna orèng mon la kadhung lebur, biyasana ta' tao abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram. Sè penting ollè, sè penting bânnya', sè penting dhunnya. Lha, nèka tor kadhâng pas èkala'. Sampè' mon è Bhângkalan bâdâ ngoca', "Apana polè, Lè'? Halal. Makè sè haram kor ta' rebbhâng è tanang padâ, èko." Èngghi. Lha, gara-gara kalakowan haram, gara-gara lebur ka dhunnya, bâdâ orèng mabudhu' pèssè, bâdâ napa tadâ'? Mon è kanto tadâ', mon mabudhu' pèssè sè bânnya' nèka makompoy pèssè. Mon makompoy, osom mangkèn. Èngghi napa èngghi? Gara-gara lebur dhunnya, tabunan èanglat. Bâdâ napa tadâ'? Gara-gara lebur dhunnya, ngarè' rebbhâna tatangghâ. Bâdâ napa tadâ'? Lha, mè' pas bânnya' kabbhi dinna'. Mandhâr bi' Allah èpasalametta, amin. Mandhâr bi' Allah èpaambuwâ, amin. Mandhâr bi' Allah èpasadârâ, amin. La lebur dhunnya ka'dinto bahaya. Sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Kènga'è orèng blu'uran kanto. Dusun Tanaong, Desa Pandan, ghi. Rèng Pandan. Nah? È Pandan nèka. Èngghi pon la padâ Pandan, Pandan èngghi. Orèng Pandan, hubbud dunya, lebur ka dhunnya, ra'su kulli khati'ah, ka'dinto bhungkana sadhâjâ kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Karna bânnya' orèng alako juwâl bellè, mon ngolak tèmbhângnga colbeng ka bâbâ, mon ajhuwâl tèmbhângnga colbeng ka attas. Lambâ', mon mangkèn bhunten, kèng adâ' rèng nabâr è kabâlâ nabâr. Billahi ta' ollè 50 jâ, Lè'. Mon 40 ghellâ' sè nabâr la kapètto, padahal adâ' rèng ca'-ngoca' sakalè. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ napa tadâ'? La nyarè, la nyarè kakè, Lè', sapasar. Mon bâdâ sè padâ bân tandhi' arghâna, ella, Lè', ko' ta' kal-ngakalè kakè, Lè'. Anu apa, Lè', jhâ' la karo pèssè sajiyâ. Billahi kèng ta' ollè kolak, èko. Padahal kolakka modâ. Kèng berhubung lebur dhunnya, tako' ta' larang, akhèrra sampè' nakal. Ta' ngèco', kèng nakal. Paham? Èngghi napa èngghi? Bâdâ ta' nakal, kèng ngèco'. Pokok hubbud dunya nèka dhâri ka'dinto berangkat kacobâ'ân-kacobâ'ân. Alako manossa dâ' ka dhusa. Mangkana ca'èpon Sayyidina Abu Bakar, "Hubbud dunya dhulmah, wassiraju laha at-taqwa." Lebur ka dhunnya ka'dinto petteng panyakèt, wassiraju laha, tambâna, lampuna, tako' dâ' Ghustè. Mon tako' ka Allah, makèla lebur ka dhunnya, insyaallah ta' kèra calaka. Orèng Pandan, orèng Bulu'uran, orèng Rampènang, kabbhi nèka lebur dhunnya. Adâ' sè ta' lebur dhunnya, kèng coma sampèyan andi' lampu. Ponapa? Tako' dâ' Ghustè. Bânnè kèng ta' lebur ka dhunnya rèya, lebur kabbhi. Jhâ' ngoca' ta' lebur ka dhunnya mon ghi' lebur ka HP, ghi. Jhâ' ngoca' ta' lebur ka dhunnya mon ghi' mellè sapèda. Jhâ' ngoca' ta' lebur ka dhunnya mon ghi' aghellângan. Jhâ' ngoca' ta' lebur ka dhunnya mon kalambhina ghi' anyar. Coma ta' bahaya mon sè lebur ka dhunnya nèka atèna tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra contona? Sè hadir nèka insyaallah sadhâjâ kèng tako' ka Allah. Mon bânnè tako' ka Allah, ta' kèra entar ka raudhah sabbhân arè. Èngghi? Napa-napa polè mangkèn bâk sè monoronnaghi, sè di attas bâdâ neng è attas nè'-binè'an. Ghulâ ta' toron, Kèyaè, neng è attas èko. Ghulâ mon toronna bisa, ongghâna sè ta' bisa. Dhâddhi orèng mon towa nèka sè ongghâ'â malarat, mon nga' ghulâ kan ghi' terro ongghâ'â tok. Bân mon ghâ'-ongghâ'ân, Bu. Hahaha, iko. Mandhâr bi' Allah, kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè tako' ka Allah, sehingga kaulâ bân ajunan mon tako' ka Allah, makèla atè ka'dinto petteng kaulâ bân panjhennengngan pagghun ètera'è kalabân tako', sehingga lebur ka dhunnya, kèng makè lebur bisa mèlè antara halal kalabân haram, karna bâdâ parasaan tako' dâ' ka Allah è atè kaulâ ajunan, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', "Wadzanbu dzulmatun wassiraju laha at-taubah." Dhusa panèka petteng, kalèro, alako sala nèka petteng, artèna bhâkal calaka. Tapè wassiraju laha at-taubah, tapè tambâna lampuna ka'dinto abâli atobhât dâ' Allah Subhanahu. Manossa nèka mon èsoro ta' dhusa lo' bisa, Ka'. Mon sampèyan pas ngoca', "Enjâ' dâ' remma orèng jiyâ pas ghi' alako kalèro bhâi, mè' pas ghi' dhusa bhâi, mè' ta' ambu." Lo' bisa, Ka'. Manossa nèka alako dhusa èsoro ambu nèka ta' bisa. Lakar bi' Allah èghâbây manossa nèka ahli aghâbây dhusa. Allah sè acarèta, Allah sè adhâbu, "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah." Bi' Allah èparèngè kètab, èparèngè ajhârân, beccè' jhubâ' halal haram. Pagghun manossa nèka bârna tello', bâdâ sè dhalim ka abâ'na dhibi', jhubâ' ètto', bhâghus ta' endâ' sakalè. Bâdâ muqtasid, jhubâ' endâ', bhâghus endâ'. Nèka kalompo' lala'. Ca'èpon ulama, "Minas su'bi iqna'udz dzubab annaz zuhura ajmalu minal kumamah." Kalakowan sè palèng berrâ' nèka aberri' ngartè dâ' ka lala' jâ' kembhâng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng sampah, ètèmbhâng kas-rakas. Lala' nèka ka roti endâ', ka ètè' endâ', ka tamancè' nèngghâ'. Nèka lala'. "Minas su'bi iqna'udz dzubab annaz zuhura ajmalu minal kumamah." Kalakowan sè palèng malarat ca'èpon ulama, aberri' kayakinan dâ' ka lala', jâ' roti nèka lebbi nyaman tèmbhâng tamanco', nèka ta' bisa. Mon rek-korek tamanco' ka sè wâng-ghuwâng napa ghi? Nah, wâng-ghuwâng. Sè akorek ka tamanco', kassa' mon èsabâ' ka roti, abâli ka tamanco' polè, ta' endâ'. Arapa? Lakar kakanna tamanco'. Lha, mon lala' kan padâ endâ'. Roti endâ', ètè' endâ', ka tamanco' entar. Arapa jâ' la entar ka roti bhâi bân ka biddhâng, ta' osa entar ka calathong bân ka kas-rakas. Jâ' rèngan padâ endâ', mon wâng-ghuwâng lakar ta' endâ' ka roti. Lala' padâ endâ' mè' ghi' entar ka tamanco'. Lha nèka ca'èpon ulama, "Minas su'bi iqna'udz dzubab." Kalakowan sè palèng berrâ' nèka aberri' kayakinan, aberri' manteppa atè ka lala' jâ' roti nèka lebbi bhâghus, ta' bisa. Manossa nèka èsoro bhâghus ètto', ta' bisa, Ka'. Jhubâ' ètto', iyâ bâdâ. Kèng sè rata-rata beccè' endâ', jhubâ'. Jâ' sakèng pas èkoca', "Majâr apa la ghus-bhâghus? Jâ' dhângan bhâjâng sowarghâ, ngajhi sowarghâ, aramè ghi' alako jhubâ'." Padâ remma'a, jâ' lakar manossa nèka, "Kullu bani Adama khatta'un," adâ' sè lo' dhusa. Mangkana ghulâ bân sampèyan, mon ngatèla orèng kalèro, mon ngatèla orèng sala, mon ngatèla tatangghâ lopot, torè jhâ' ca'-kecca', jhâ' bur-lebur nyala'aghi, torè abâ' parèksa, engko' rè bhendher apa enjâ', engko' rè sala apa enjâ'. Tatangghâ sala, nèka urusanna tatangghâ bân Allah. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' abâ' jhubâ'aghi tatangghâ. Karna ghulâ bân sampèyan mon abâ' jhubâ'aghi tatangghâ, sè tatangghâ nèka jhubâ' dâ' ka Allah, ghulâ bân sampèyan padâ jhubâ' kalabân ajhubâ'aghi orèng laèn. Jelas? Dhâddhi ngabâs orèng nèka sala jhubâ' nèka biyasa. Pola bâdâ orèng lako jhubâ', mon bisa èbâlâi, bâlâi. Kèng jhâ' bâlâi è bânnya'na orèng. Karna mon todus sala ta' ètoro', ètokol. Mon ta' bisa malai, du'aaghi, "Ya Allah, obâ'aghi, ya Allah. Tatangghâ ghulâ calèpèr, Pangèran. Haram mon kadhung ngoca' ta' ambu sakalè ghântol jhâm. Ghulâ kèng cè' calèmettha, Pangèran. Obâ'aghi, Pangèran. Mon kèng ta' èobâ la pamposot colon, Pangèran." Adhu, can malaèkat calèpèr kèya sè adu'a rèya. Èngghi napa èngghi? Pola bisa èdu'aaghi, du'aaghi. Ta' bisa. Neng-enneng ghulâ bi' sampèyan. Jhâ' ajhubâ'aghi, jhâ' sampè' ajhubâ'aghi orèng laèn. Karna ajhubâ'aghi orèng laèn ka'dinto nandhâ'aghi ghulâ bân sampèyan padâ andi' atè jhubâ'. Karna orèng bhâghus ta' kèra ajhubâ'aghi orèng laèn. Orèng bhâghus nèka coma mèkkèr dâ' remma carana abâ' ma'lè bhâghus, dâ' remma carana abâ' ma'lè salamet, dâ' remma carana abâ' ma'lè dhâddhi orèng molja, dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ bân ajunan saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Lebur dhunnya, petteng lampuna, ka'dinto tako'. Sè nomer duwâ', dhusa, petteng lampuna, atobhât dâ' ka Allah. Sè nomer tello', wal qabru dhulmah, kobhurân ka'dinto petteng. Sè èmaksod petteng bânnè polana tadâ' lampuna èbâli'na polè, sè èmaksod petteng è ka'dinto nèka bisa adhâddhiyâghi manossa. "Was-siraju lahu la ilaha illallah." Kobhurân nèka bisa macalaka kaulâ ajunan. Kèng bâdâ sè bisa masalamet dâri kobhurân. Ponapa? Kalimat la ilaha illallah. Mangkana kalimat la ilaha illallah nèka èdhâbuwâghi, orèng sè maca la ilaha illallah sah èpalanjhâng, maka dhusa, 4000 dhusa kalabân adhâbu la ilaha illallah sakalèyan, kalabân ikhlas, maka dhusa ka'dinto sareng Allah èsapora. Mangkana, "Man qala la ilaha illallah wa maddaha, hadamat 4000 dzanbin minal kabair." Pasèra orèng sè maca la ilaha illallah pas èpalanjhâng, maka dhusa ka'dinto 4000 dhusa ghâggâr ghârâ-ghârâ adhâbu la ilaha illallah. Kaulâ maca kaadâ', pas noro' bunte'. La ilaha illallah. Asareng. La ilaha illallah. Sakalèyan maos la ilaha illallah, kor ètarèma kaulâ ajunan, 4000 dhusa. Sè pentèng bânnè dhusa ka tatangghâ, sè pentèng bânnè dhusa rajâ, bânnè matè'è orèng, bânnè dhusa azina. Kalabân adhâbu la ilaha illallah èpalanjhâng sakalèyan, hadamat 4000 dzanbin minal kabair. Dhusa rajâ, ca'èpon ulama, mon dhusa rajâ kodhu tobhâtan nasuha. Sè leppas nèka dhusa kènè' meskipun bânnya'. Artèna tako' bi' sampèyan paghâbây thèng-ènthèng, "Woy, mon dâ' iyâ kana' azina, boy, pas maca la ilaha illallah, palanjhâng ènte' ghâllu." Ngghi. Dhâddhi, yâ, ghâbây pangghâmpangan. Dhâddhi, èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Hadamat 4000 dzanbin minal kabair," dhusa rajâ bhârâng èsapora. Kèng ca'èpon ulama, mon ka dhusa rajâ jhâ' ghâbây thèng-ènthèngan, mon dhusa kènè' jelas èsapora. Sè rajâ, dhâggi' bâdâ taubatan nasuha, kodhu bâdâ mandi tobhât. Marèna nèka, kodhu ngalako sè anyama solat taubhât otabâ sè nyama solat awwabin, èkalako ba'dal maghrib. Aromasa kasta, ambu dâri lako, niyat ta' abâliyâ polè, lèsan, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Maka maghi dhusa rajâ bi' Allah padâ èsapora. Allahumma amin, Allahumma. Mangkana anyo'on, Ka', sè palèng èkatako' nèka kobhurân. Ghulâ bân sampèyan mon la è kobhurân salamet, marèna kobhurân bhâkal salamet. Mon la è kobhurân ghulâ bân sampèyan bhâjjhrâ, marè kobhurân ghulâ bân sampèyan bhâjjhrâ. Mon è kobhurân ghulâ bân sampèyan dhâddhi orèng saè, samarèna kobhurân ka'dinto saè. Mangkana orèng sè bâdâ è lem kobhur èrebbhu' kalabân èdu'aaghi, èrebbhu' kalabân haul, èrebbhu' kalabân du'a kadhi mangkèn tadâ' polè tojjhuwânna kèng ma'lè kaulâ bân ajunan salamet è tempat sè anyama kobhurân. Mon è kobhurân ghulâ bân sampèyan salamet, ta' burung polè bhâkal maso' sowarghâ. Kèng mon è kobhurân ghulâ bân sampèyan calaka, proses ghi' berlanjut, bâdâ syafaat, mungkin bâdâ amal sè bisa masalamet è akhèrat. Kèng mon ghulâ bân sampèyan è kobhurân ka'dinto la salamet, la bhâjjhrâ kalabân èdu'aaghi, ta' burung polè ghulâ bân sampèyan bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè nomer empa', èdhâbuwâghi sareng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, "Wal akhiratu dhulmah, was siraju laha amalus sholeh." È akhèrat ka'dinto petteng, è akhèrat manossa bhâkal calaka, tapè bâdâ orèng nèka sè ta' calaka. Pasèra? Orèng-orèng sè andi' kalakowan bhâghus. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadnahu asfala safilina illalladzina amanu wa amilus sholihat." Orèng nèka bhâkal èpabâli ka naraka Jahannam kabbhi. Sadhâjâ bhâkal èpamaso' naraka, illa, kecuali orèng-orèng sè atèna iman bân lakona bhâghus. Orèng-orèng sè lakona bhâghus bhâkal maso' sowarghâ. Sèttong bâkto bâdâ sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, usini billati, ya Rasulullah, ajunan awasiat dâ' kaulâ billati kalabân parkara sè amaso'aghi tudkhilunil jannata, sè parkara ka'dinto adhâddhiyâghi dâ' dân kaulâ maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Awasiat ajunan, ya Rasulullah, kalabân parkara sè parkara ka'dinto amaso'aghi kaulâ dâ' ka sowarghâ." Pas bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Kun muhsinan." Mon kakè terro maso'a sowarghâ, sèttong, kun muhsinan, kakè jiyâ bâdâ'â orèng sè alako bhâghus, lakona bhendher, lakona beccè'. Orèng kor alako bhâghus, beccè' lakona, bhâkal maso' sowarghâ. Sahabat nèka pas mator polè, "Kaifa adari wa ana muhsin?" Dâ' remma carana ghulâ nèka onèng jhâ' lako ghulâ nèka ampon bhendher? Kadhi napa carana kaulâ onèng jhâ' ghulâ nèka ampon bhâghus? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Sal jironak." Coba tanya'aghi ka tatangghâna. Cang tatangghâna kakè jiyâ bhâghus apa enjâ'? Cang tatangghâna kakè jiyâ meller apa enjâ'? Cang tatangghâna kakè jiyâ mellèng apa enjâ'? Mon tatangghâna ngoca' orèng bhâghus, nèka ta' burung polè bhâkal maso' sowarghâ, Ka'. Amin, Allahumma. Mangkana mon bâdâ mayyit èghibâ'â, mon bâdâ mayyit èghibâ'â mangkat ka kobhurân, nèka kan bâdâ kèyaè pas apidato biyasana, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Para bapa' ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkèn kaka' ka'dinto ampon sèdhâ, ampon berangkat dâ' ka sèttong alam sè nyamana alam barzah. Torè, sabellum kaka' nèka berangkat dâ' ka alam barzah, saksè'è èngghi bahwa kaka' sè dâpa' omor nèka termaso' orèng sè iman dâ' Ghustè Allah. Èngghi. Saksè'è ghi, jhâ' kaka' nèka orèng bhâghus, orèng lakona bhendher, orèngnga beccè', andi' lako bhâghus. Èngghi, la orèng mon tatangghâ nèka la nyaksè'è, mayyit nèka makè la calaka bi' Allah pas èobâ dhâddhi orèng salamet, bhâkal èpasalamet è ajunan Allah. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ, Ka', sabellum berangkat ka kobhurân, saksèyaghi ghâllu ka tatangghâ. Saksèyaghi nèka orèng iman, èngghi. Saksèyaghi nèka orèng Islam, èngghi. Saksèyaghi nèka orèng bhendher, orèng beccè', èngghi. Mon la orèng adhâbu nèka orèng beccè', orèng saè, ta' burung polè mayyit nèka bhâkal salamet. Karna mengacu kepada hadis, "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Mon orèng Islam la ngoca' nèka orèng bhâghus, maka Allah jhughân adhâbu nèka bhâghus. Dhâddhi orèng nèka tergantung tatangghâ, mangkana pabhâghus ka tatangghâ, pabhâghus bân orèng sè bâdâ è sekitar compo' kaulâ ajunan, karna kaulâ bân panjhennengngan budiyân salamet ta' salamet tergantung parsaksè'anna tatangghâ. Mas'ala kaulâ bân sampèyan la bhâghus cang tatangghâ jhubâ', ya tinggal. Sè penting kaulâ bân sampèyan, mon pas orèng èsoro senneng kabbhi ta' bisa, èsoro ngoca' bhâghus kabbhi ta' kèra. Napa-napa polè kaulâ bân sampèyan ka Kanjeng Nabi bânnya' sè bâji', padahal Kanjeng Nabi ta' toman sala. Napa-napa polè kaulâ bân sampèyan sè sala malolo rèya ta' èkoca'a jhubâ'. Sè penting pabhâghus, sè penting pasaè, sè penting pabeccè'. Insyaallah, mon lalakonna bhâghus, tatangghâ pastè bânnya'an sè nyaksèyaghi bhâghus. Mon la tatangghâ nyaksè'èn kaulâ bân ajunan bhâghus, maka menurut Allah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal bhâghus. Mon la bhâghus ca'èpon tatangghâ, ta' burung polè kaulâ bân sampèyan bhâkal salamet maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Sè partama, lebur dhunnya nèka petteng, sè bhâkal masalamet tako' dâ' Allah. Sè nomer duwâ', dhusa nèka petteng, sè bhâkal masalamet sè dhâddhi lampuna atobhât dâ' ka Allah. Sè nomer tello', kobhurân nèka petteng, sè bhâkal matèra' ka'dinto la ilaha illallah. Mangkana mon ghi' odi' pabânnya' maos la ilaha illallah. Orèng sè bânnya' maos la ilaha illallah, sèdhâna bhâkal èghibâ kalimat la ilaha illallah. Karna ca'èpon ulama, "Matan nas ala ma as." Manossa bhâkal matè tergantung kabiyasa'anna sarè-arè. Mon biyasa adhâbu la ilaha illallah, pastè èsango la ilaha illallah. Mon la asango la ilaha illallah, ta' burung polè bhâkal salamet è kobhurân. Mon è kobhurân la salamet, è akhèrat pastè maso' sowarghâ. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Faman salima minhu, fama ba'dahu aisar." Mon è kobhurân la salamet, maka è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Sè nomer empa', wal akhiratu dhulmah, akhèrat ka'dinto petteng, sè bhâkal dhâddhi lampuna amalus sholeh, kalakowan bhâghus. Sè nomer lèma', sè terakhir, was siratu dhulmah, was siraju lahu al-yaqin. Siratal mustaqim. Bâdâ ghâlâdhâng budiyân, ghâlâdhâng ghânèka sè èghâbây dhâri alèssa malaèkat èbâgi pètto'. Alès kènè'èng nga' nèka ka' pas èbâgi pètto' ghi' nangan, enga' apa kènè'èng? Mandhâr bi' Allah padâ'â lèbât kalabân salamet. Sacè'èpon ghâlâdhâng Siratal Mustaqim, ka'dinto parjhâlânan 3.000 taon adhârâ', norjhek 1.000 taon, dhâtar 1.000 taon, noronnaghi 1.000 taon. Kèng manossa acem-macem lèbât neng Siratal Mustaqim, bâdâ nègghâ' soko langsung dâpa' ka sowarghâ. Bâdâ ghi' ta' nègghâ', padâ bân kèlap napor la dâpa' ka sowarghâ. Bâdâ sè berka', dhâri adâ' salamet dâpa' ka tengnga, sokona sèbâ' ghâgghâr ka bâbâ. Bâdâ nègghâ' partama kalè, sokona langsung sèbâ' ghâgghâr ka bâbâ. È dhâlem Siratal Mustaqim ka'dinto sè èokor bânnè kowat ta' kowatta bhâdhân, tapè sè èokor bhâghus ta' bhâghussa amal. Ghulâ bân sampèyan jelas ka silèt nèka. Èteppanè pagghun sèbâ' soko silèt, karna padâ bân silèt ghâlâdhâgghâ nèka. Cuman mon amalla saè ta' kèra. Orèng sè akurban bhâkal nompa' sapè. Dhâddhi sè akurban, sapèna bhâkal ètompa'. Sampèyan Raudhatul Muta'allimin kan bâdâ sombhângan biyasana majhâlân kardus, ta' ènggi? Maka Raudhatul Muta'allimin nèka kemudian aropa bangonan, bi' sampèyan pas ètompa' sadhâjâ ta' osa adhârâ', nompa' kalompo' sè nyama Raudhatul Muta'allimin. Dhâddhi budiyân bâdâ kalompo' Raudhatul Muta'allimin nèka ngambâ', "Ayo, Raudhah, Raudhah, ayo, du'aaghi pas mangkat, du'aaghi pas mangkat, mangkat." Ongghâ sampèyan. Neng-enneng è bun dimmana, tergantung sombhânganna sampèyan. Mon nyombhâng ghân 1 juta, neng-enneng è bun adâ', aporong bân para kèyaè è dhâlem langghâr nè. Mon nyombhâng ghân 500.000 ka Raudhah, neng-enneng è tengnga sampèyan pang-tapangan maèn HP nang-tennang. Mon majâr 100.000, neng-enneng è bun budi èdhi'eng labâng sampèyan. Mon nyombhâng 20.000, asanappel ka pang-pang lowar rowa. Mon masang ghân 2.000 rowa, neng-enneng dhâk-ondhâk war-lowar bâ-bâbâ dinna' rèya. Akantèng, lo' pa-apa makè neng è lowar sè pentèng salamet, ta' ènggi, Ka'? Dinah makè la neng-enneng è lowar sè pentèng dâpa' ka sowarghâ, lo' pa-apa. Mon ta' noro', sala ta' noro' Raudhah, sala ta' nyombhâng, orèng èghighiri polana cè' bânnya' lèbât. Sapa lèbât è paghâr cè' bânnya'? Dâ' ajâ ghu'-lagghu' pan akantèngnga ghâgghâr ka bâbâ. Insyaallah ghulâ bân sampèyan termasuk kalompo' sè salamet. Amin, Allahumma. Dân ghulâ kèng ngamponga, dân ghulâ ka Raudhah nèka kèng ngamponga. Orèng nèka sè bâdâ è Raudhah dân ghulâ yakin ampon ahli sowarghâ sadhâjâ nèka. Kèng coma sènga', jhâ' andi' atè takabbur, jhâ' andi' aromasa atè bhâghus, ma'lè sampèyan ta' sombong ka Allah. Anyo'on ka Allah, mandhâr bi' Allah ta' èbâ-obâ'â, mandhâr bi' Allah èpaistiqoma'a. Kor la ta' aobâ, kor la èpapagghun ta' burung polè bhâkal maso' sowarghâ. Dân ghulâ kèng akantènga, sampèyan sadhâjâ maso' sowarghâ bân Kè Ahsan Jamal, bân Kè Husain Jamal, mè' pola dân ghulâ èkantèngè bi' sampèyan paèghibâ. Insyaallah ghulâ padâ salamet, insyaallah akantèng ka sè salamet noro' bhâjrâ, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, samoghâ parpangghiyân mangkèn ka'dinto ngèbâ'â kasalameddhân. Bapak tuan rumah, keluarga besar dari Bapak Tajab, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, samoghâ dhunnya sè èpakalowar kalabân bânnya' untuk acara haul è kasempatan mangkèn sareng Allah èghântè'è kalabân ghântè sè langkong samporna. Amin. Almarhumah Nabila sè ampon sèdhâ ka'dinto, samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatèngghi dârâjhâddhâ bân bisa'a ngèbâ rèng towa duwâ'âng ka sowarghâna Allah. Bânnè coma rèng towa duwâ'âng, sadhâjâ kalowarghâna mandhâr ètarèka kabbhi dâ' sowarghâna Allah. Amin. Sadhâjâ ajunan sè rabu, nangghin majâr ongkos ka kanto, nangghin adhinggâl lako, manangghin lesso, nangghin toron ongghâ. Samoghâ ajunan sè paya sè lesso sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè bâlessan kalabân kasamporna'an dhunnya bân kasamporna'an akhèrat. Amin, Allahumma. Mandhâr èpasalametta, mandhâr èpatekka'a hajat, bân mandhâr sadhâjâ sè hadir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng sè samporna odi'eng è dhunnya, samporna odi'eng è akhèrat kalabân catatan maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Ngèrèng, pas tutup kalabân du'a. Samoghâ parpangghiyân ka'dinto ngèbâ'â barokah. Amin. Sehingga mon teppa'na barokah, sajân arè, sajân saè, sajân bhâghus, sajân semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا هدية ووسيلة وبركة شاملة بحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع إخوانه من الأنبياء، وإلى جميع أرواح الأولياء، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، وخصوصا إلى حضرة الروح نبيلة، وإلى جميع أرواح آبائي وأمهاتي Bapak Tajab. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين. واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.